Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno. Iuli mo sa pu king banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua at katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam daralam keng mangatatangis keni king karna ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming daptan ing kalamnan da, layun akamtan ing agang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Payabak pu kekatamu ngan. Kekatamu la pung yabe karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Jervis Pamintuan, a manuknangan San Rafael, Mexico, Pampanga, at Miss Rhea Mamangun, a manuknangan San Nicolas, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king August 24, 2024, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing atin balung nanu mang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, lalung-lalu na ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Christian Paul and Kihara May Perico, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mister and Missus Harry Escoto, Mister and Missus Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Homer and Vilma Valencia, Evelyn Pangilinan, Raymond Montemayor, Marilu Cortez, Rose Cortez, Rolando Cortez, Eduardo Cortez, Arturo Gomez, Eduardo and Frida Gomez, Gina Sumbang, and Luz Angeles. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jesse Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Romalyn and Rachel Gomez, kambe ra pu ring karelang pamilya, para king safe travel nang Gladys and Avin Tolentino. Birthday blessings para kari Ana Carmela Semilla, Violeta Limin, Leonida David, keng kayang 92nd birthday, Alea and Elsie Banal. Para king complete healing nang Dan Concepcion, Rose Ann Santos, and Gilbert Romero. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Estelito David, keng kayang first death anniversary, Rosita Gonzalez, keng kayang 24th death anniversary, at Virginia David, keng kayang 40 days. Antimurin para karing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Dalisay, Tatang Mau, Armando David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Maricris, Rosita, Danilo, Concordia, Odi, Luisito, Maria, Florentino, Benjamin, Juana, Archie, Manuel, Rene Romero, Armando, Ariel, Judy Lou, Arturo, Angelita, Roman, Pasita, Gonzalo, Cesar, Leonardo, Virgilio, Jose, Anacleta, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king ka-18 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing Ginu iyapag na ing sarili na anting tinape ning bie. Magpakabsi tamu keya at panikwanan tamung ing bie na yang biayan tamu para karing aliwa. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Itangan pu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ding kalam a alang sukad, mamagus lang ibat king kekang kayapan, ban iyatad da kekami ing kekang kapayapan. Ing bie mi kalam ya namang ibat keka. Antabayanan mu ing pamaglakbe mi king bie, uling bukud mung king lugud mu, karin mi akamtan ing kaganapan. Pasiknangan mu ke sana king lugud mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Karin king disyerto ring memalen ning Israel, pawalangan migreklamu kari Moises at Aaron, ngara karela, "Mayap pang gisanan na keng pemate ning Ginu karing Ehipto. Karin makalukluk kami at makapangan karni at aliwa pang pamangan anggang bisa kami. Dapot ikayu dela yu ke keti king libutad na ning disyerto, ban paten yu kami mu king danup." Ngana ning Ginu kang Moises, "Pauran kung tinape ibat banua para kekayu ngan. Sukat lang lage aldo-aldo ring tau, at tumipun ketang sapat para king balang aldo. King anti kaniting paralan, asubukan ku at akit nung balu rang tukyan ing kanakung panabilin. Dimdam ku ing reklamu da ring Israelita. Sabian mu karela king manikwalang karning apangan da potang sisilim na, at mika tinape anggang bisa la neng abak. Kanita ra akilala king aku ing Ginu, ing Dios da. Inyang sisilim na linto la ring dakal a pugu, at tikpan de ing kampu, at neng abak ating ambun king makapadurut king kampu. Inyang mewala ing ambun, ating melakwan king babo ning gabun a mapinu at maimpis a balamu duman. Inyang ikit da iti ring Israelita, e ra balung sabian nung nanu ita, at ngara king metung at metung, "Nanu iti?" Nganang mekibat Moises karela, "Iti ing pamangan a pigkalub na kekayu ning Ginu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Itang sablang dimdam ta na at abalu a tiru da ring pipumpunan tamu, e tamu sukat lilihim karing kekatamung palipi, nune sukat tamung ilipat at sabian karing tutuking lahi ing sikanan ning Ginu at ding makapagmulalang bage a keyang depatan. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Ing Ginu minutus ya king biga at inutus na lang mibuklat ding pasbul ning banua. Pepauran yang mana ban apangan da at pigkaluban nong tinape ibat banua. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Inya ing tau king pamangan ding anghel mengan ya, labis-labis ing pamangan a binye na karela. Dela na la king banal nang labuad, karing bunduk a keyang simbut. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. King lagyu ning Ginu, sasabian kung matimid ini, e yu no apusan a pamibiebie ring paganu. Alang ulaga ing karelang isipan, e makanyan ing balu yu tungkul kang Kristo, nung tune yung pakiramdaman ing tiru ra tungkul keya, at nung mituruanan kayu king katutuan atyu kang Jesus. Lakuan yu na ing milabas yung marok a pamibiebie. Lakuan yu na ing sadya yung pangatau a mipapahamak, uli na ning marawak yu nang pamitan. Ibayu yu na la ring pusu yu at kaisipan, at isulud ye ing bayung pangatau a melalang agpang king wangis ning Dios, a mipatutuanan agpang king keyang katuliran at kabanalan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. E mu bukud king tinape mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang ikit da ring tau king alayu karin i Jesus di ring alagad na, sinake la king bangka at binta la Capernaum ban panintunan de i Jesus. Inyang ikit da ne i Jesus king kangatban na ning dagat, kitnan de, ngara, "Maestro, kapilan ka pa dinatang keti?" Nganang mekibat, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, panintunan yu ku e uling ikit yu la ring kanakung mala, nune uling mengan kayu at inabsi karing tinape. E yu panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan yu ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Ibie na iti kekayu ning Anak ning Tau, uling ya ing dininan nang upaya ning Dios Ibpa." Inya kitnan de, "Nanu ing sukat ming daptan ban arapat mi ing parapat ning Dios?" Nganang mekibat Jesus, "Iti ya ing parapat ning Dios: maniwala kayu king keyang tinubud. Sinabi ra keya, "Nanu ing malang arapat mu ban akit mi at maniwala kami keka? Nanu ing kekang daptan? Mengan lang mana king disyerto ring pipumpunan mi, agpang king kasulatan, dininan na lang tinape ibat banua ban apangan da." Nganang mekibat Jesus, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, aliwa i Moises ing minye kekayu king tinape ibat banua. Nune ing Ibpa ku yang babie king tune tinape ibat banua. Uling ing tinape babie na ning Dios, ya itang tinapeng ibat banua, at babie yang bie king yatu." Ngara, "Dinan mu kaming parati, Ginu, kaniting tinape." Nganang Jesus karela, "Aku ing tinape ning bie. Ing lumapit kanaku, e ne dumanup kapilan man. At ing maniwala kanaku, e ne kumau kapilan man." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Mabsi ko po. Ay, mapay kayu, mabsi kayu ne po. Pero ing kutang, nanu talaga ing pamangan makakabsi? Makananu kang kakabsi tang talagang mabsing-mabsi ne po? Wari kanyan e re balu, bagus balu re, ing manyaman a pamangan a makakabsi, yapin ing pamangan libre. E, makanyan. Potang ating mag-birthday, ne po, idala na ka keta king smorgasbord, ngana, "Eat all you can." Nya potang kaybat mung mengan, nga mu sumabi, "E me asali ing atyan ku," nga mu, "e me asali ing kanakung pengan." Kaluguran kung kapatad, manyaman pin naman ing mamangan, lalu na kung libre. Keti pu kekatamu bulaun, malagwa lang paninintunan den. Sung linual ka keng dalan, lawen mu la reng tent. Ating tent kening dalan a ini, ating tent king dalan a ita. Sung menait na kang tent, balu mu ating okasyun. Ating mig-birthday, ating megbinyag, ating migkasal, ne po. Sung atin nang tent. Neng kai tent ya, pero atin yang bonus, atin yang tarpaulin. O, balu yu nya naman, kanta pwede mu naman karin, dakal a butul pakwan ampong sukpas. Magpwede ka namang magpakabsi, libre mu naman karin, ne po. Yan, manyaman ing pamangan a libre, anya pin yang makakabsi kekatamu. Na ikami pung pari, lalu na reng pari keti Kapampangan, ala pang balu kung mete keng danup. Dakal, mete keng kabsi, ne po. Deng pari keti Kapampangan. O, pakanan yu kaming pakanan, e, ne po. Kaya gana-gana, libre. Mabibit ya pa ing anak, mabinyag ya, mangan ka. Mag-birthday ya, mangan ka. Kasal ya, mangan ka. Maglanya ka kaya, mangan ka pa murin. Mamanyas ne, mangan ka pa murin. Makakutkut ne keng gabun, mig-40 days yang pung lukas paldas, mamangan ka pa murin, tanu ka mayayat. Ginu ku, pamangan kang mamangan. Nya atin pung kasebian kekatang Kapampangan, e wari ne. Tuki kang pari, pane kang mabsi. Magmisa ya saguli, mangan na kang babi. Siguradu tataba ka labi, ngana. Tutu yang tutu yan kekatamu, nyaman-nyaman ing mabsi nga tamu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing kekatamung tema ngening kadumingguan a iti, ing kabsi a daralan na ning Ginu kekatamu. Ngana kening ebanghelyo, tuki-tuki ko kanaku, e uli ning mala a depatan ku. Ot kanu tuki-tuki la, uling kinabsi kayu kareng tinape, ngeni gewa yu kung panaderu, ngana. Bisa na ko na namang mangan kareng tinape. At tatandanan ye pa pu ing ebanghelyo last week? Ay, Ginu ku. E wari pekananu pu reng 5,000 katau, kapamilatan da reng limang tinape at aduang asan. Anya pin, kinabsilangan ngana nitang milabasan a Domingo. Ngeni, tukyan-tukyan de ing Jesus. Bisa no naman pamangan a libre. Bisa no naman kumabsi, ne pu. Pero atin pang mas malalam a kabsi kesa kanyan, ngana ning Ginu. Kening ebanghelyu, pelad ne ing sarili na. Anting tinape ibat banua. Ngara rening kasabi na, nening tau, ay kanita man ngana mengana la ring kekaming pipumpunan king tinape ibat banua. Ita nga manuan da pung mana. A king mumunang pamamasa, yang kekatamu pung binasa, nanu ya ini? Tinape yang ibat banua nyang mangaranup-danup na la king disyertu. Dapot ila mismu, pamangan yang e ra intindian. Nyang dala de, nanu ya ini? Pamangan a nanu ya ini? E ra pu balu nung nu ya, e da balu nung, e de balung ipaliwanag, e re balu nanung sangkap na, anya pin, inaus ding mana, pamangan nanu ya ini? E re aintindian, ne pu. Pero ngeni ngana ning Ginu, pasibayu didinan na kung tinape ibat banua. E ne nanu ya ini. Nune, yaku mismu ngana, ing Ginung Jesus, ing Anak ning Dios a ibat banua, dapot tinubud ne ban maging tinape, magpakabsi king balang metung kekatamu, ngana. Nya pin pu kening ebanghelyu ngara rening tau, dinan mu kaming parati, Ginu, kaniting tinape, ngana. At pekibat na ning Ginu, aku ing tinape ning bie. Take note of this. Ing lumapit kanaku, e ne dumanup kapilan man. At ing maniwala kanaku, e ne kumau kapilan man. Nung lumapit at manatili tamu king Ginu, e tana dumanup, e tana kumau. Ya ing tune kabsi, ne pu. Neng kai pu ing pamangan, e mu tungkul keng makayapag keng arapan mu. Neng kai malyari ka namang kumabsi angga rugun tuyu ya yan o sardinas ya yang atyu keng arap mu. Neng kai pu depende kareng kasabe mung mamangan. Ale? Ale? Ne. Halimbawa, mekipag-birthday ka, mekumbira ka. Kanyang kaybat mu keng buffet table, linukluk ka, mekumbira ya naman pala ing siping mung bale. O ibat ko pang mipate, uli na ning sablayan. Ne? Anyang karas mu, "He! Tsuke nini," nga mu. Lako na gana. Na ka makapangan. Bala ku sang danupan ka, bala ku sang manyaman ing pamangan. Atyu kareng kasabe, ne? Kareng pung lalaki balu reni, potang atyu la keng, potang inuman. E wari neng kai sabian da, "Sabayan mu ku, Brad," sana, "Sabayan mu ku, par," ngana. Sabayan la, nung makananu ing gagawa na, makanyan mu naman ing gawa na ning kasabe na. Ing Apung Ginu, ngana kekatamu ngeni, "Aku ing tinape ning bie. Sabayan yu ku. Sabayan yu ku." Na ing buri nang sabian, sana ing bie ku, yang maging bie yu, sabayan ye ing bie ku. Ing ganaka, sabayan me king ganaka. King kayapan, sabayan me king kayapan. King malasakit at pamaglingap na karing makalunus at magkakasakit, sabayan taya ing Apung Ginu ketang bage ita. Kanita ta kanu tune kumabsi, potang malapit tamu kaya. Mengari mu ing sasabian na ning Apung Ginu, wa, tanggapan taya king Eukaristia. Pero kaybat tayang tinggap, biayan taya. Last week pu, there are three actions. Atatandanan yu pa? Uy, e da no atandanan kanyan. Kingwa ne, first action. Pepasalamat ya, second action. Pemie ne, third action. Ne pu. Ngening Domingo ngeni, two actions tamu mu. Tanggapan taya ing Ginu, kaybat tayang tinggap, biayan taya. Ipasyag taya, sabayan taya ing bie na king bie tamu. Ngeni pung aldong iti, August 4. Fiesta na pung Saint John Mary Vianney, ne pu, diyan atsu keng stola ku. Ing tutu na niyan, fiesta mi pu ngeni. Ikami ngan parish priest, diocesan priest, ne pu. I Saint John Mary Vianney, akit me pu, kalpa ya. Sakitin ya. Angga e maibug mayari king seminaryo. E mu ita, nya e maibug mayari seminaryo, maklak ya rugu buntuk, ne pu. Maina ya keng pamagaral. Pero, kabud miordinan ya, dela re rugu ketang pekamarayung lugar, king Ars. Pero, bandang tauli, deng tau, ila ngan deng pupuntang diyan ne king karayu. Balu yu bakit? Kasi, they receive spiritual nourishment. Mipapabanalan la. Panamdaman da ing presensya na ning Apung Ginu king kapamilatan na. Nya ngeni pung Domingo ngeni, pangadi yu ku bilang parish priest yu, pangadi yu kami, kami ngan pung parish priest, at ding e gana-ganang paring diosesano. King sana we will be able to nourish the people entrusted to us. Sana rugu, agyang katiting mu, akit ye ing Apung Ginu kekami. Nung makananung ding tau kanita, ikit da kang Saint John Mary Vianney, mabie yang mabie ing Dios kaya, mabie yang mabie ing Ginung Jesus kaya. Ikami man sana, king pamanyuyu mi kekayu, sana apakabsi ra kayu king kabanalan, king kayapan, at king grasya na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, ita ngan sana, king kapamilatan ning tinape ning bie, misadsad tamu angga king bie alang angga. Balu ye pu ita, balang misa, sasabian ne ning pari. Kapilan? Pota pung kaybat na itang iting Kordero ning Dios, ngana, ne pu. Kaybat ing paring mataba, atin yang isitsit a panalangin. Daramdaman ye pu ita? Nya pin sitsit ke, nya e daramdaman. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Anti na ning makatipun ta keti king lagyu nang Jesus a Ginu tamu, dalan tala arapan na ring pamangailangan ning keyang balayan at ing danup ning mabilug a yatu. Ngata ngan pung manalangin keya, Ginu, maging bie na ka sa ning yatu. Ginu, maging bie na ka sa ning yatu. Para king Santa Iglesia, ban ding keyang pamuntuk at ministru, pasikanan de ing balayan na ning Dios king matampanang pamangan ning ebanghelyu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging bie na ka sa ning yatu. Para kareng dakal ngening kasalukuyan king mabilug a yatu, a alang sapat a pamangan at binang kalulu, ban mibie-bie tune makataung bie, at ding makaagyu, ipakit da naman sana ing lugud da at pakalulu, ban ding sabla, mika disenti lang pamibie-bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging bie na ka sa ning yatu. Para kareng mesagsag a Kristiano, ban king malaguang panaun, pirasuan tayang miyabe-abe ing metung mung tinape ning metung mung Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging bie na ka sa ning yatu. Para kareng anggang komunidad Kristiano, ban mabiasa lang mumie, e pasabing ulaga king Eukaristia at mangu ibat kaniti. King tetagan, mitagulaling king karelang sarili kareng kapararang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging bie na ka sa ning yatu. Para kekatamu ngan atyu keti, ban ing balang Eukaristia maging metung yang makitabnu king mabie Kristo, ban ipawi na ing kekatang danup para kareng bage manatili, at saupan na katamung maigit lugud king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging bie na ka sa ning yatu. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatang kapasalamatan, iyuloy no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging bie na ka sa ning yatu. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesucristo, maging kekami ka sanang tinape ning bie king Eukaristia, dapot maging sulu ka naman at bie karing sablang magdulap keka, at ing katuparan at tula ring e gana-ganang makatuklas keka. Manatili kang kayabe mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Mapamakalulung Ginu, pabanalan mo reting ain at bustan mung iting espiritual ming sakripisyu, gawa na keng alang anggang regalu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo't kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan kambe ring sabla mung kapagbulalan. Ya ing maging talasuyu mu, mag-ari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, purian da ka, O Ginu, kambe ring sablang anghel, karing karelang dalit ning tula. Nya ngamin ngan manalangin. Nuya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu mu. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, ding sablang santos, lalu na i San Juan Maria Vianney, a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. Talakad tamu pu. O Ginu, pagkalub mu kekami ing sikanan ning bayung bie, kapamilatan ning kalam na ning Eukaristia. Ipamingwa mu kami king lugud mu at isadya mu kami para king alang anggang pamanatbus, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing pung kekatamung CBCP o reng lupun da ring obispu, mipikayari king manalangin tamu para king kapayapan. Ausan tamu pu Oratio Imperata. Tauli pung ing Oratio Imperata inyang panaun ning COVID, atatandanan ye. Ngeni pu, uli na ning kaguluan, malilyari mabilug a yatu, king bandang Europa, kaybat bandang Middle East, atin mu naman, itamu man, panalangin tayang kapayapan para king bansa tamu, abe-abe ta pung manalangin kung Oratio Imperata, according to CBCP, after the concluding prayer, ne pu. So, ngeni pu, abe-abe tang siklaud para king pamanalangin. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan. King pisasabian pulitika, ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad, a pepasari ning ketubuan. Antimurin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalundum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, angwan mu kami, ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan, karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman, a magari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu. Karing penandit a pauli ring takut at suspetsa ming midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin atin pamikasama, iyatad ming pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan, nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan, nung nukarin ing karalumduman, ing sala, nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo nga Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk ta pa pu. Kapilan pa mu pu, sabi ku kekayu July na. Aro, ngeni pu August na, ne pu. Lalapit November month, sumilip ne kanyan. Pero bayu pu ita, first Sunday pu pasibayu, nya pin pu manyawad kaming kasaupan para pu kareng magpari tamung kaparokya. Pansinan yu pu, aku nandidi pasibayu keng altar, kasi linub na la pung pasibayu seminaryu. Pangadi ta la pu, antabayanan ta la karing kekatang panalangin. Sabi ku pin kekayu, sana datang ing aldo, ing Bulaon o ing Good Shepherd Parish, by the name itself, will be the seedbed of vocation, ne pu. Ngeni pung panaun a iti, apansinan mi, kaming pari, maralas ing ordinasyun keta pu king Floridablanca. Halos every year atin la pung pari. Sana datang ing aldo, tuki-tuki mu naman, keti king Bulaon naman, deng mangaordinan a pari. Mekaya luta na i Father Oliver Yalung, ne pu. And let us congratulate him kasi he will be the president of the University of the Assumption. Kaybat pu i Father Rick Lusung, keti ya naman, i Father Edgar Calma, keti ya naman. Sana datang ing aldo, tuki-tuki la naman deng mangaordinan. Salamat pu king saup for the vocation funds a binye yu ngening second collection. Atin pa pung mapilang announcement. Announcement pu tungkul keng Bitbit Lingap. Mamie tamu pung ayuda keng birthday na ning Indung Birhen keng September 8. Goods pu sanang ipamie ing aduan mi kekayu. Para pu atipun tamu ing goods a pamie, mag-suggest kami pung malyari tamung bitbitan potang simba tamu kareng atlu nang Domingo ning Agosto at adua keng Setyembre. August 11 pu, mamitbit tamu pung abias. August 18, delata. August 25, sangkap pamaglutu at gamit pamamipi. September 1, sabun pandilu, shampoo, toothpaste. September 8, kanan pang-almusal, kape, mayumu, pan, et cetera, at gule pu. Ketang 6 a.m. at 8 a.m. Masses. Tipunan mi pu king Parish Hall ing lamak tamu at pamie keng September 8, magumpisang 10 a.m. Dakal pung salamat. Every year pu gagawan taya ini, nang yaita, nyang mengalabasan, manyawad kami pu aginaldo para kang Mama Mary, ne pu, nang last year, nung e ku magkamali, tsa 300. Pero this time pu, bitbit lingap, ne pu, mabitbitan tala deng buri tamung ibie regalu king Indung Birhen. E ta no pa mu pu pakialaman deng aliwang Domingo, para kang tutuking Dominggung simba kayu, nanu pu ing bitbitan yu? Abias. Pakibalak tamu pu, familia la ren. At deng pamilyang dinan tamu, kantidad yu namu pu pamamanganongan ning paring mataba. Mangatang la ngan, ne pu. Nya pin, potang sumaluk ko keta lulanan yung abias, dagdagan yung bagya. Pota pung dalan yu pu ren keng Domingo, kayabe yu lang simba, kaybat during offertory, tanggapan ku la pu keni ngarap, kaybat bless da kayu, ne pu. E ko pu migaganaka, yang metung yang sakung abias, agyu keng bitbitan, yang mengapila-pila na ku galudgud. Basta atin mu pu sana ne pu. So, keng Sunday, mamitbit tamu pung abias. Nung alimbawa, atin kayung 5 kilo, yang ita mung 1 kilo. Pwede ta neng bitbitan keni king pisamban. Ne pu. Ne pu. O, sige pu, tutuking Domingo, panayan mi la pu reng bitbit yu, aliwa pala yaku, panayan na la pu ning Nuan a Birhen para keng birthday na. Pati na yaku, balamu regalu yu na naman kaku, birthday ku na kanyan. E yu nang kapilan, secret, e sabian ku rin kekayu potang malapit na. So, reni pu reng regalu, ay bie tamu king Indung Birhen. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.